Nú er allt á leiðin í bað. Já. Jólabaðið snemma, já. Jólabaðið snemma. Það loka verðan bara af. Góða það aðeins í kettinu. Það verður kannski eitthvað annað ástand á hann þegar hún kemur upp. Það kraumar í hestablónum. Svaðalegt. Bobbarinn kominn í hanskana. Það lítur út á það. Það var alveg eitthvað skítur á þeim, sko. Þetta er eitthvað fyrir að unna á þessu. Hann er alveg að vinna vinnuna sína hérna. Baðstjórinn. Það er bara svo við þess. Hvað heitir þessi vél? Hún sér ekkert nafnið það? Manuel? Ultrasonicin. Ultrasonicin maður. Þetta er Sonic, sko. Vendlalokinn eins og nýmaður. Nú er bara stöðum að finna þér aftur og lögum það eftir ykkur. Þetta er nú bara búið 57 mínútur. Sko. Kraumar í þessu. Þetta er eins og nýtt. Það er flott. Kemur þetta út og blingað maður. Hann er ekki stíplaði pick-upi núna. Nú fær olíupannan að fara í drif með. Bobbarinn, fyrrum Íslandsmeistari Tetris, var nú létt með að koma þessu öllu fyrir. Tetris er svo stinningur. Já, Tetris, já. Þetta er meira Tetris. Það sé stinningurinn. Það er alveg bestið. Bobbarinn að grandskoða þetta. Það er ekki mikið fyrir eftir að drullinni. Húströnnurum á ekki alveg nýjum hettum. Þessu er aðeins notuð. Þetta er nú alltaf þegar að vera nýtt, sko. Já. Með að við aldrei fyrir stöðu. Já. Stelling á bóbarannum. Virkileg. Ég veit að Þóru verður ánægður í Converse-skónum. Ó já. Einn vegi ekki vanta.
Bobbarinn að koma mér á óvart fyrir jólin, búið til smá svona jóla- og afmælispakka. Já, það passa að rífa ekki umbúðurnar, því svo góðir í þessu. Það er shoutout á Slippilagið. Komið 2 þátta jótamastik sem fer á blokkina. Þetta er 2 þátta efni sem er blandað í lit. Þetta er bara blandað fyrir mig í 9005, bara svörtum. Er hann í þunnur? Nei, þetta er eins og síróp. Það er að vanda mig. Blokkin orðin full máluð. Þetta á nú eftir að þóttna eitthvað. Komin 2 þátta grunnur og máling á þetta. Þá bara að fylgjast með í næsta þætti þegar við röðum þessu öllu saman. Endilega hendið subscribe og deilið þessu sem víðast. Takk fyrir mig.